Inuushow aallartippoq. Ullumikkut uanga maaniippunga. Taavalu allatulaaq ingerlariaaseqartussaavugut, sapaatip akunneri tullii qassit pinerput. Tassa apeqqutaassooq qaqugu naammassissanersunga spillimi. Tassa spillissamaarama uneersinartoq Amnesia: The Dark Descent Halloweeniliivikkami. Taavalu taartalernikuulluni massakkullu arlaannik ersinartumik sammisaqarnissaq tulluartorujussuulluni. Taava tassa sapaatip akunneri tullii Amnesia: The Dark Descent spillertarumaarpara, ima ilissi peqatigalusi qanuunerpa. Tassa ima siornatigut misilinnikuuara una, 2010-mi saqqummerpoq. Kisianniuna sivikitsuaqqat tassami ersitungaarama sivikinaarnikuuara, iluamilluunniit ingerlaqqinnikuunngilanga tupattarattaangaarama, kisimiillungalu assut toqqissisimananga spillissallugu. Taamaattumik neriullunga illit, aamma illit peqatigalusi arlaatigut iluatsissinnaassagiga spilli una naallugu. Tassa spilli una takilaarpoq, 2010-mi saqqummernikuuvoq. Taamanikkullu tamatuma nalaani YouTubekkut ikkussisartut ersinartunik spillerlutik mutinngornerup nalaani una Amnesia assorsuaq ima qanoq aallarniinikuugami taamatut. Taava tassa taanna toqqammavigalugu uanga nammineq aallartikkaluarpara, kisiannilu en tiimiunngitsorluunniit ima unitsiinnarnikuullugu. Kisianni massakkut naaniarsariniarpara. Tassa ersitulaartorujuuvunga, neriuppunga ima tupakkaangama tupattassanngitsusi, kisianni tupajalaartorujuuvunga allaat Katuami ima filmeriarlunga ersinartumik isiginnaarniarlunga balkonimiikkama qulaani, qulaaniinninni imaattornikuuvunga. Ataaniittut kammalaatima nilliasunga ilisarisimavaanga ataaniit. Kisianni aatsaat filmereeratta qulakkeerpaa qulaaniissimasunga. Nå, kisianni Amnesia: The Dark Descent aallartiinnariartigu immaqa. Piareeqqavit? Aamma illit piareeqqavit? At, ukuatilaarluni. Nipaa nuanniilereerpoq. Do not turn off the console. Okay. Yes, yes. Frictional Games. Taava. Tassa naanikuunngilara, aamma naannginnikuunngilara. Okay. Okay, should not be played to win. Immersing yourself in the game's world and story, yes. Tassa silarsuaanut puliniarsarissuunga. Okay. Toqqortassuup nammineq. Taanna nillanniaraangama save and exit taanna tuuginnartassuara. Okay. Aja. Do not try to fight the enemies encountered. Instead, use your wits, hide or even run. Okay. Tassa ukua akeqqat susinnaanngilakka. Okay. 1 minute later. Oqaluttuassartalerujuuvoq una spilleq. Don't forget, some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is, I am Daniel. Okay, Danieliuvunga. Danieliuvungagooq. Okay. Kryds. Memento. Follow the liquid trail and find its source. Okay. Una simassoq. Tinderbox. Light candles. Okay. Tinderbox. Inventory. Aa, okay. Una maleriaruk. Ad. Hunaariaruma. No, sweet. Oh my God. Tinderbox. Nå, taanna aamma malillugu. Taanna una. Tinderbox. Yes. Hold down and move the right. Okay. Nå, okay. Miloriussiniaruma. Aap. Ja. Sunaannipi. Qimaani, qimaani. Huh, okay, ajunngilaq, ajunngilaq, ajunngilaq. Manna taarpallaaqaaq. Nope. Una malinniarpara. Una malinniarpara. Una. Uu, manna qaava. Tammaqattaarpummi. Oh my God. Okay. Okay. Tagu. Turn lights on. Okay. Ikumavoq. Okay. Aja. Malunnimmi taakkanunga. Aam. Ajunngilaq. Ersinartoqanngilaq. Ersinartoqanngilaq. Old archives. Okay, ajunngilaq. It's old here, Berkeley Square. Seemed appropriate somehow. Okay. Tupajalaarpunga. Okay, Rainy Hall. Ew. Manna nuanninngilaq. Una malippara, una malippara, una malippara, una malippara, una malippara, sweet. Ajunngilaq. Aa, qaa tassa. Oo, iluaallak, iluaallak, isigisaaqarpunga, isigisaaqarpunga. Jee, jee, jee. Oh. Okay. Iluaallak. Hallo. Inoqarpa? Hallo, mauna ikikkukku. Aa, sulersuimma ikippara. Matu. Nå. Uniit, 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 uniit. 19th of August, Okay. 1839. 3 hours later. Daniel. Uulia. Okay. Taanna immerpoq Uulia. Yes. Taakku, aa. Tinderbox. Una suna. Aa, okay. Ajunngilanga. Sanity. Aa. Ja. Nå. Imaappasittoruna Alexander nassaarissuara taavalu toqullugu Alexanderi. Okay. Okay, Inner Sanctum. Okay. Kunaartussaassuunga. Okay, yes. Paasigunarpara sussanerlunga. Alexander nassaarissuara toqullugulu. Alexander utoqqarujorujuuvoq. Uangalu inuusullunga nukittullunga. Yes. Inner Sanctumimukassuunga. Kisianni naluara qanoq taakunngartarnersoq. Uu, arpassinnaavunga. Hallo. Alexander, is it inside the castle? In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not? I don't believe I have. Is it connected to the... what did you call it? The Inner Sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg. Brennenburg. Okay. Inner Sanctum, taanna orninniarsarisussaassuarannguaq. Inner Sanctum, okay. Taanna ornikkukku. Taava, naamik, Refinery. Refinery ornikkukku. Inner Sanctumiliarsinnaanngussuunga, Inner Sanctumimi Alexander nassaarissuara. Ilimanarluni kananiilluni. Kisianni manna alakkaqqaalaarusunnaq. Hallo, inoqarpa? Aa, naamatu. Okay. Wine cellar. Viinni, hallo viinni. Hallo viinnertarfik matparnaaqqavoq. Ima hallo viinnerpat iserfigisinnaanngussuara. Pissanganarama oqaaseqarneq ajulerpunga. Uuliaateqarpunga. Yes. Aammaluunniit Hallo. Uu. 1 hour later. Wine cellar. Viinni sivimmukaasimavai. Okay. Uu. Uulia. Aa, sweet. Okay. There should be more coop rats. Let me see, let me see. And one part Aqua Fortis. Aqua Fortis. Okay. This is my third attempt to produce artificial vitae. The former compounds lack the potency I need, but I sent some close. The corporate plans. Aqua Regia instead of Aqua Fortis in Aqua Fortis. Okay. Arlaannik sanasussaassavunga taava. Uu, takulaaruna. Qanormaa? Aana. Yes. Uu, sunaana. Aja. One day, if it wasn't for the thought of you, my love, I wouldn't be able to go. When I find myself doing terrible things, I take comfort. Okay. Tinderbox. Okay. Okay. Qujanartumik unngartua. Ai. Ammariaraluara. Tinderbox. Sunaana tarrittut takuisiuk ikaniittoqarpoq. Uaniittoqanngilaq asuliortungaana. Uanga majuaqqippoq. Maaneeqqinnianngilanga, very bad. Aja, sooruna taama ersilutigisunga. Ajunngilaq, ajunngilaq. Kinaana? Hallo? Maani pikunga nakkaqqaalaaq. Hallo? Oh, tinderbox. Qa, qa, qa. Shh, shh. Yes. Archives. Tupattaqattaalaarpunga uffalu suliorsinartumik iluamik pisoqanngitsoq. He made you to be a visual collect a family. Okay. Hallo? Naa, uumasuaqqat, atorsinnaanngillat, atorsinnaanngillat. Imanna soqing. Hej, bye. Tinderbox. Tinderbox. Piliaq. Qa. And Wilhelm's contract. A few moments later. Okay. Alexanderiuna kiffaqartarpasittoq arlaatigut. Aap. 16th of May, 1839. 2 hours later. Back to London and the British Museum. Okay. Allaanngimmat Danieli arlaatigut imaattortartuusimasoq. Hej. Arkæologiusassuusimasoq. Oh. Sorry. Taava misissuiartortarnermini eqqumiittumik nalaataqarsimasoq. Una immaqa ikikkukku. Taamaalisinnaavunga. Una ikissinnaavara. Qaa. Nuanninngilaq. Una immaqa alakkaqqaarukku. Qaa tassa. Aamma pattappaluttoqalerpoq. History Loki. Qaa. Taava. Ii, sunaana. Sunaanngilaq. Okay. Okay. Ai. Nå, uuliaaruttarpoq. Okay. Uulia sipaassuara. Uulia sipaassuara. Aatsaat pisariaqavippat soorlu uani. Una ikissinnaavara. Pisariaqarunnaarpoq. Una ikissinnaavara. Aluu. Aluu. Jee. Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart. We're just buying time anyway. Let's do what we can. There isn't much to be done about the wards. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, here, and there. Let's get the servants working on it. Okay. Sequtsorujussuarnikoorpasipput taava. Western Hall. East Wing. Uu, tinderbox. Pakarapapapapapapa, tinderbox. Yes, qassiuteqalerpunga. Syv. Una. Una ikeriarlugu, ikeriarlugu. Imaaliguma uulia sipaarlugu. Yes. 17th of May, 1839. 1 hour later. Nå, okay. Uku nassaakka allaanngivipput Danielip allattorsimasai taakku arlaatigut. Uu, tinderbox. Atorsinnaasussaassavakka. Kisianni naluara qanoq. Manna ikinnikooriarakku. Qamaneereerpunga. Sooruna. Sukkumannaana. Find the key. Must find a new way out of this area. The door leading to local history room is locked. Okay. Qunnarsinnaavunga immaqa. Okay. Sumik sequmissinnaavara. Ujaratigusinnaavara. Taamaammat iloriunniarukku. Oh yes. Oh my God. You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over. Okay. Isn't all this a bit excessive? You can never be too careful, Daniel. Okay, allaanngilaq arlaannik tuugassaqartunga uku ikiterniarpakka. Uuliamik taava sipaarlunga. Qaa. Yes. Suumitaavakka tigooqqarniarikka. Una immaqa ikillugu. Arlaannik. Ana. Aamma una atuarukku iluaqutaassaaq ilaa. Atuarsinnaavara. Sequmeqqaarlugu. Yes. Local folklore. A few moments later. Okay. Nå. Una nangeqqissuara. Una paasiumaarpara qanoq iliumaarnerlunga. Pingasunngorpat tulliani una Amnesia: The Dark Descent nangeqqikkumaarpara. Neriuppunga uattulli pissangatigiissusi. Assorsuaq uunga silarsuaq pulalluni tiguartinnartorujuugami. Piffissaq puigunngiuppara. Kisianni pingasunngorpat tulliani una nangeqqissuarput. Taavalu maanna malinnaaviginiarussiuk YouTubekkut Inuushow ujariarlugu uku isiginnaaqqinneqarsinnaapput. Malinnaalluarisi. Bye.